Sgwrsio am Brifysgol. Wyt ti'n poeni taw mynd i Brifysgol yw'r dewis iawn i ti? Ydy hi'n werth mynd? Efallai dy fod yn meddwl nag wyt ti'n digon da. Neu'n poeni am fod yn rhan o bob dim. Neu efallai bod arian neu'r broses ymgeisio yn peri gofid? Beth sydd dy ddal di yn ôl? Sgwrsio am Brifysgol. Dyma bodlediad lle ni'n clywed am brofiadau go iawn myfyrwyr o Brifysgolion Cymru. Fydd yn rhannu ei brofiadau personol nhw ym mhob pennod. Byddwn ni'n trafod yr holl deimladau sy'n eich dal yn ôl o bosib, a chi eisiau gosod sylfaen i chi i wneud penderfyniadau iawn wrth wrando ar eraill yn adrodd eu storiau nhw. Yn y bennod hon, rydyn ni'n edrych ar yr ochr ariannol. Wedi'r cyfan, mae penderfynu os ych chi'n gallu fforddio mynd i'r brifysgol yn rhywbeth mae llawer iawn o bobl o bob math o gefndiroedd yn gorfod ystyried. I hefyd, mae'n rhoi bach o fel independence, really, unwaith yn mynd i'r brifysgol yn diwedd. Dim yn gorfod dibynnu ar mam a dad sy'n gymryd, a o'n i ddim eisiau rhoi straen ariannol arno nhw chwaith wrth mynd i'r brifysgol, wrth i nhw boeni amdano sut o'n i mynd i fforddio bwyd ac yn y blaen. Dwi'n defnyddio llawer o apps i rheoli faint ti'n gwario, a mae hynny wedi newid sut dwi'n byw sio gymaint. Mae'n gwneud yn siŵr bod gen i digon i wario ar fy hun. Felly dwi'n meddwl y ffordd gorau edrych yn fo ydy mewn fel buddsoddiad, fatha investment yn eich dyfodol chi. Dafydd ydw i, ac rwy'n newydd orffen cwrs meistr mewn darlledu chwaraeon ym Brifysgol Metropolitan Caerdydd. Yn ymuno gyda mi ar y podlediad yma mae'r myfyrwyr Cara Walters a Morgan Kendall, y ddau yn astudio ym Mhrifysgol Abertawe, a Fion Smith sy'n astudio ym Mangor. Yn ogystal, mae Llunos Williams sy'n aelod staff ym Mhrifysgol Bangor yn ymuno i roi cyngor a thipiau. Croeso i chi gyd. Helo, Llunos Angharad Williams dwi, a dwi'n gweithio ym Brifysgol Bangor fatha uwch swyddog o recriwtio Cymru. Mi nes i astudio gyfraith ym Brifysgol, dipyn o flynyddoedd yn ôl. Dwi bellach yn 41 mlwydd oed. Helo, Morgan Kendall ydw i, a dwi'n 22 mlwydd oed. Nes i astudio y gyfraith am 3 mlynedd mewn Abertawe. Mae gen i'n degree nawr mewn y gyfraith, ond ro'n i am wneud masters mewn y gyfraith yn Abertawe, ond nid oeddwn i'n licio'r cwrs. Felly nes i newid i cwrs. Roedd i'n teimlo bach mwy yn gyfforddus gyda. So na dwi'n wneud addysg plentyndod, so childhood studies, masters. A dwi ar fi'n gorffen, dwi angen jyst gwneud dissertation, 20,000 o geiriau. So byddai'n gorffen, felly mae'n gwneud tair mis i gwneud y dissertation a wedyn dwi'n gorffen. Helo, siwai, Cara dwi ar un astudio Cymraeg am Brifysgol Abertawe ar hyn o bryd. Y reswm dwi'n penderfynu cyfrannu'r podlediad yma oherwydd dwi'n meddwl bydde hyn wedi bod yn fanteisiol iawn i fi wrth mynd mewn i'r brifysgol a i bawb i weld pa fath o brofiadau sydd ar y gael o fewn y brifysgol i weithio ac i gael bach o arian ar yr ochr. Helo, Fion dwi'n byw yn Gogledd Cymru ac yn Brifysgol Bangor. Dwi'n astudio, newydd gorffen blwyddyn gyntaf i yn astudio diwylliant a fatha Media Studies and Production, ond dwi wedi dewis newid fy nghwrsi llynedd i wneud BA Honours in Fine Arts. Dwi wedi dewis wneud y podlediad yma achos mae o'n cyfle i mi gael helpu pobl eraill efo beth dwi wedi dod o profiad blwyddyn gyntaf i. Gwych. Right, awn ni nôl, awn ni ddechrau. So awn ni nôl i'r y man cynta i'r adeg cyn Brifysgol, ble oedd y gost a'r obligiadau ariannol y cyfan. Oedd hynny'n rhywbeth ych chi wedi ystyried lot? Cyn i chi ymgeisio, neu oedd rhywbeth kind of snack up on you kind of thing? Awn ni draw i Morgan i ddechrau. Cyn ddod i Brifysgol, nid oeddwn ni fel poeni llawer am arian, oherwydd roedd ni'n bach yn fel silly, achos fel byddai'n gwario arian bob wythnos heb hyd yn oed becso am faint o'r arian oedd gen i ar y diwedd yr wythnos. Ond wrth i mi fel mynd trwy fy nghwrs, dwi'n credu fel bod y sgiliau gyda arian wedi gwella. A nawr trwy wneud masters, mae gen i fel syniad fel hanner yn fwy well o fel sut i wario arian a faint i wario bob wythnos. So cyn i chi mynd i Brifysgol, nad ydych ti'n really gofidio am methu fforddio fe, ond pan ys ti cyrraedd, dyna pryd naeth bwrw ti. Ie. Felly, Cara, ydych chi'n becso cyn i chi mynd i Brifysgol? Ydych chi'n becso am
arian a ymgeisio am cyllid myfyrwyr a pethau fel hynny? Ie, dwi'n meddwl o'n i yn poeni ychydig, achos yn amlwg oedd Covid yn ystod adeg hynny, a oedd y cost o fyw popeth wedi cynyddu, a ni'n meddwl, o, faint mae'r arian hyn yn mynd i para fi, o dwi'n mynd i para digon o gyfer rent, ar gyfer bwyd, beth oedd yn ddigon yn dyfe, a yn wedig hefyd, fi yw'r person cyntaf o'r teulu i fynd i'r brifysgol, felly mae pawb arall di mynd mewn i'r byd gwaith, am nhw wedi gweld yr arian a'n dod mewn i'w cyfrif banc ar byd yn dyfu. Dwi jyst yn gweld arian yn mynd mas a dim yn dod mewn nes bod fi wedi dechrau gweithio wrth ymwyl astudiaethau. Right, okay, so fi'n meddwl mae hynny'n rhywbeth really, really interesting. Fi'n meddwl mae lot o bobl sydd fel y cyntaf i mynd o'r teulu yn teimlo lot o pressure ychwanegol i pobl wahanol. Felly, fel i fi, yn un hynaf o gyd o mrodyr chwiorydd fi, ond y rhieni fi, y ddau ohonyn nhw wedi mynd, ond nhw'n eitha hen pan nhw'n cael fi. So, y amser hir yn ôl, felly nhw ddim yn gwybod dim byd, ni ddim yn gwybod dim byd. Ond fi'n meddwl mae rhywbeth ychwanegol pan mae neb wedi mynd o gwbl, fi'n meddwl mae hwnna'n bach o pressure ychwanegol. Ytha ni'n anodd i gorfod ffigur o fe gyd mas ar ben dy hun. Oedd yn galed, achos o ran yn grŵp ffrindiau yn yr ysgol hefyd, fi oedd yr unig un ath y flwyddyn ni i'r brifysgol. Felly, oedd yn rhywbeth eitha od, dim mewn ffordd, achos o'n i jyst yn mynd o ben yn hun o fach. O'n i ddim yn gallu trafod unrhyw un fel o'n nhw di cyllidebu fel osnodd i osnodd. O'n i ddim wir yn abo neb yn y brifysgol. Bydd yn profiad hollol newydd, ond nes i penderfynu y cyllidebu yn y ffordd yn unan a beth oedd yn siwto fi. Fi'n credu bod ffordd wahanol pawb o fyw, really, yn dibynnu ar sut ych chi'n cyllidebu a beth ych chi eisiau gwario arian arno. Felly mae fel anu pawb a'i bywydau personol. Od iawn bod neb yn yr ysgol neu ffrindiau ti gyd yn mynd, achos y profiad fi oedd y fwyafrif o bobl yn mynd i'r brifysgol ysgol fi yn wedig. Ie, o'n i mewn grŵp tua fel 10 ohono ni, ond yn amlwg o lot wedi penderfynu peidio mynd, neu o lot wedi penderfynu gadael am fel 2 flynedd wedyn mynd i'r brifysgol, felly wedi dibynnu rili achos y cyfnod gyda Covid, a falle hefyd o'n i fan o'n ffrindiau poeni amdano'r ochr ariannol na bod well dyn nhw gael swydd a mynd syth mewn i gael arian yn dyfe. Wel, da iawn ti, achos bys yna wedi gwneud lot yn anodach bys yna wedi meddwl i methu trafod gyda ffrindiau. Fion, beth amdano ti? Ydych chi'n becsio? O'n i'n poeni'n arw o ran sut fedrai... Mae gen i swydd a dwi'n lawrydd ar ochr hefyd yn wneud fatha ffilmio o balli. So, oedd hwnna'n roed fi i'r ochr bach o be fedrai safio, ond hefyd gyda'r pres brifysgol, oedd o'n bach yn overwhelming. Gallu trio sortio pres a sut fedrai organisio fo mewn ffordd ac ffeindio pethau i sortio fo yn lle jyst fatha roed o un ochr a peidio wneud dim byd efo fo heblaw am rent a bwyd. So oedd o'n profiad newydd efo bres. Ie, fi'n meddwl dyna'r rhan o'r bwrpas o prifysgol yw bod chi'n gorfod wneud y budget o. Mae rhaid i chi delio gyda'r arian chi eich hun am y tro gyntaf. Llunos, gan bod ti'n gweithio yn y prifysgolion, so beth fysa ti'n dweud i rywun sy'n poeni amdano arian a falle bod hynny'n stopio nhw rhag ymgeisio am y brifysgol? So, mae'n rhywbeth da ni'n dod ar draws fo yn mwy aml yn ddiweddar. Dwi'n meddwl, oedd o di mynd, oedd yn arfer bod rhywbeth o pobl yn poeni amdano fo. Wedyn oedd newid i ddod efo'r cyllid ac o pobl yn teimlo mwy gyffyrddus efo'r peth. Ar rwan efo'r sôn dan costa byw o bob dim yn mynd i fyny. Fatha o rili difyr clywed Cara'n siarad amdano peth. Cos dwi'n meddwl bod ni'n mynd yn ôl wan i pobl mo allai ddim fforddio fynd. Dwi'n eisiau mynd i brifysgol, dwi'n eisiau mynd i weithio. Felly mae'n ddifyr i weld bod chdi wedi gweld hynna ar y llaw cyntaf o ffrindiau chdi'n penderfynu bod o ddim rhywbeth iddyn nhw. Dwi'n meddwl un o'r peth pwysica i wneud ydy i sbio ar yr opsiwn a wedyn sbio ar ochr ariannol i'r peth a gweithio allan ydy hwn rhywbeth yn gallu wneud. Dwi'n meddwl da ni'n ofnadwy lwcus yn myfyrwyr o Gymru. Mae'r system cyllid sgynna ni yn dda ofnadwy a lot mwy generous na beth sydd ar gael, achos dwi'n gweithio hefyd yn Lloegr, a dy'r myfyrwyr yna ddim yn cael cyn hanner gymaint o bres a beth da ni'n gael i fynd i brifysgol. Felly dwi'n meddwl mae'n rili pwysig cyn bod rhywun yn penderfynu na dwi'n methu wneud o, na dwi'n methu fforddio fo. Ydy ista lawr a gweld faint o bres sydd ar gael, be di costa mwyaf nhw. Eto fel Fion yn dweud y costa mwyaf di rent a bwyd. Trio gweithio allan be di hynna, gweithio allan faint o bres sydd ar gael, a wedyn meddwl amdano ffyrdd all o helpu allan, achos mae yna ddipyn o bethau. A gyda fi lot o myfyrwyr yn gwneud gwahanol bethau, fatha os mae'n unau cael swydd,
neu maen nhw'n gweithio llawn amser yn ystod y gwyliau, achos mae yna gwyliau mawr i ffwrdd o brifysgol. Dio ddim yn flwyddyn cyfa academaidd, o pawb yn gwybod hynna. A wedyn, mae yna bethau mae brifysgolion yn neud hefyd, so dwi'n meddwl hefyd beth sy'n ofnadwy o bwysig ydy sbio fewn i sut mae prifysgolion yn helpu. A hefyd, mae lot fawr o arian ychwanegol ar gael. O'n i siarad amdan hyn neithiwr, o'n i'n neud sgwrs ar gyfer hynny neithiwr. A maen nhw gyd i synnu cyn gymaint o bres, da ni'n fodlon rhoi iddyn nhw. Mae gwahanol cynghora, gwahanol elusennau, mae yna gymaint o bres allan yna. Ond mae angen mynd allan a chwilio amdano fo. Dwi'n meddwl dyna di'r peth efo hyn. Fi'n meddwl problem gwybodaeth yw i mwy nag unrhyw beth arall. So bobl yn gwybod yn union faint sydd ar gael iddyn nhw. Ond symud ymlaen i cyllid myfyrwyr, ydych chi gyd yn gwybod o flaen llaw beth oedd rhaid i chi wneud i ymgeisio? Neu hyd yn oed ydych chi'n gwybod bod rhaid ymgeisio cyn i chi mynd i brifysgol? Fi'n gwybod mae rai ysgolion yn paratoi yn well nag eraill amdano bywyd prifysgol a popeth sydd rhaid i wneud gyda eich casa cyllid myfyrwyr. So chi'n gyd yn gwybod, yn dechrau gyda Ffion, ych chi'n gwybod yn union beth oedd rhaid wneud cyn i ti mynd? Neu oedd e bach yn broses o ffindio mas gwybodaeth ar ben dy hun? Wel, fy mhrofiad i ys i ddim i chweched, nes i syth i coleg am 2 flynedd. Ac ar ôl 2 flynedd o goleg, do'n i'm yn barod at prifysgol. Felly nes i cymryd cwrs sylfaen, ac nath nhw prepario ni at cyllid myfyrwyr ar diwedd lefel 3, fatha, ail flwyddyn chweched yn coleg, ac eto yn cwrs sylfaen. So dwi'n teimlo fatha cefais lot o help tuag at gwybodaeth a sut i ymgeisio a cyllid myfyrwyr i dal fod yn education yn Nghymru, ac oedd hwnna'n lot o help i fi. Oedd cael benthyciad yn rhywbeth oedd yn poeni chi, achos fi'n gwybod o'n i yn becsio, ond fi'n mynd i wneud y gradd yma, does dim garanti o swydd a fi'n mynd i dod mas gyda gyd o'r loans yma. Ydych chi'n poeni amdano'r benthyciad ei hun, neu oedd hynny kind of secondary? Ie, oedd o'n, mae o'n bob sio'n rhywbeth sydd ar cefn dy ben di, ac yn sicr o rhywbeth yn y dyfodol lle ti fatha yn ofyn yr pwnc dod i fyny eto. A ti fatha, oh my gosh, fod dwi'n neud. So mae o'n, dwi wir yn teimlo fod dim just fi, ond myfyrwyr eraill yn teimlo fydd hwnna'n broblem yn y dyfodol. Morgan, beth am dod ti? Cyllid myfyrwyr, ydych chi'n teimlo'n barod i mynd i brifysgol ac ymgeisio am y cyllid? Wel, cyn i mi cael fy nghyflwyno i brifysgol, doedd gen i ddim clyw beth oedd cyllid myfyrwyr. Ond gyda help, es i chweched am yr hael eithion, a ges i help fel rydda gan bydd y llawon wrth wneud UCAS a wrth wneud y cyllid myfyrwyr, a naeth rieni fi help fi hefyd. Ond roedd yn mis o wneud y cyllid myfyrwyr, ar yn broses eithaf galed, ond dwi mewn blwyddyn 4 nawr mewn y Prifysgol Abertawe. Mae pob amser drangen ail cymbwyno fy hunain i'r cyllid myfyrwyr. Mae'n broses eithaf hawdd nawr. Does gen i ddim siarens wrth wneud y broses. So, mae cael bach o bractis yn helpu yn y dyfodol. So. Fi'n meddwl mae hynny'n rhywbeth mae lot o bobl yn teimlo fel pan chi'n mynd ymlaen, mae jyst yn rhywbeth, right, mae rhaid wneud hynny to, fi'n gwybod i gyd o'r bocsys, mae rhaid ticio, ond y tro gyntaf yw'r un sy'n really achosi trafferth i lot o bobl yn dweud. Fel mae pawb wedi sôn, o'n i'n gweld y proses gyntaf, ni'n gweld y bach yn hir wyntog, ond wrth wneud fel cyfwyniad i UCAS, o'n i'n gael cyfwyniad ar gyfer siwrt i wneud cais ar gyfer cyllid myfyrwyr yr un pryd yn y chweched dosbarth. A o'n i'n teimlo bod e'n broses o ran ochr i, achos o'n i'n teimlo bod bach o bwlch amser o'ch chi'n aros ar gyfer i chi weld faint o cyllid o'ch chi'n gael, achos yn amlwg oedd yn dibynnu ar faint oedd mam a dad yn ennill. Felly oedd hwnna bach o bwlch, a wedyn i'n meddwl, beth os na gwy'n gael y cyllid, neu beth sy'n digwydd wedyn yn dyfa, achos na beth oedd yn poeni i, a mae dal yn poeni fi, wel, dwi'n mynd i'r trydydd yn dyfa, a fi'n meddwl, na, beth os na gwy'n gael e, ond Mae wastad yn gweithio mas, mae'n teimlo fel, mae pawb fi siarad i, mae wastad yn gweithio mas, mae rai weid mae cyllid myfyrwyr Cymru, mae'n teimlo fel, achos es i prifysgol yn Lloegr am yr undergrad o leia, a i gymharu gyda pawb fyna, oedd rhaid delio gyda Student Finance England, hollol wahanol, yr experience gaethon nhw i gymharu gyda fi. Y llunos, be mae fel i brifysgolion? Oes rhywbeth mae rhaid i brifysgolion wneud i falle wella
y broses o pobl yn ymgeisio am y tro gyntaf, neu ydy hynny'n rhan i ysgolion, teuluoedd, pethau fel hynny? Wel, dwi'n meddwl, da ni'n fodlon ofnadwy helpu, dyna di'r peth pwysig. Da ni mewn noson rieni neithiwr yn siarad efo'r rhieni amdan UCAS ac amdan cyllid. Yn diwrnodau agorad, da ni'n neud yn siŵr bod ni'n cynnig sgwrsio cyllid, ac lle bob tro y sgwrs mwyaf prysur ydy'r un cyllid. Achos dwi'n meddwl, y peth efo cyllid ydy, mae wahanol i bawb, fatha'r Cara'n dweud, di pawb ddim yn mynd i gael yr un yn faint o bres, mae pawb eisiau gofyn cwestiynau sy'n unigol iddyn nhw. Felly, mae rhywbeth da ni'n trio gwneud gymaint a da ni'n gallu. Mae yna wybodaeth ar ei gael. Dwi'n meddwl, be dwi'n trio pwysio a lot ydy'r tabl sydd yn dangos be di'r incwm teuluol neu be di'r incwm y tŷ. Ie, fi wedi gweld hynny. A wedyn faint o bres fysa hynna'n golygu o ran y benthyciad ac o ran y grant. A, diolch yn exact science, ond y le am o'r syniad rhywun cyn bod nhw'n cael bob dim drwad faint maen nhw'n gael. Ond dwi'n meddwl, be dwi'n sylwi di pobl ddim yn gwybod llawer amdan, a mi na i fynd on ag on amdan hyn, achos mae'n syni fi bod na ddim cymaint o bobl yn, ydy'r ysgoloriaethau a'r bysoriaethau sgynna ni. Achos mae hyn yn arian am ddim. Os mae rhywun yn cael y pethau yma, dyn nhw'n gorau talu fo'n ôl. Enghraifft gyda ni, arholiad, mae unrhyw person sydd yn efo diddordeb yn y brifysgol yn cael sefyll ar arholiad, maen nhw'n cael dewis i pwnc, maen nhw'n neud o yn yr ysgol neu coleg, mae'n 2 awr, ac os maen nhw'n neud o dda, mae yna hyd at 3,000 o bennod iddyn nhw gael am ddim. A dwi jyst yn meddwl, am 2 awr o'n amser i, fyswn ni yna. Am 50 pint, yna 2 awr amser. Felly, dwi jyst yn meddwl, dwi'n gwybod, da ni'n neud digon efo hyn, dwi'n gwybod, ond hynna, dwi'n meddwl, dyn o'r pethau, da ni am pwysio allan chydig bach mwy i gael bobl i sbio fewn i'r fatha ni y cyllid ychwanegol, yn ogystal o beth sydd yna, pryn bynnag lle. Ie, fi'n meddwl mae lot o'r arian ychwanegol yna. Pob blwyddyn ti'n gweld rhyw fath o swm rhywle. Yr arian yma wedi mynd i wasraff. Does neb wedi hyd yn oed ymgeisio am holl arian yma. Mae'n wastad yn neud i fi'n grac, ond fi wastad ddim yn ymgeisio amdano fe. So, na foli. Dyna'r beth, yma. So, wrth gwrs, i lawer, mae'n mynd i Brifysgol sy'n rhoi'r blas cyntaf o rheoli arian eich hun a cymryd cyfrifoldeb am cyllidebu. So, fi'n gwybod, brofiad fi, dad fi yn masif planau. Tuesdays and Sundays, pob wythnos mae'n edrych ar y budget i'r teulu, gweithio mas o rhaid ble ydyn ni, ble dylsyn ni fod, fel routine. So, y paratoi yn Brifysgol am hynny yn teimlo'n eitha standard iddo fi, achos dyna y dad jyst wedi cymryd drosto. So, o'n i'n mynd i Brifysgol gyda darn o A4, gyda i gyd o plan fi, o'n i'n meddwl bod fi wedi sortio popeth, ond wedyn, mae Brifysgol yn dechrau 3,000 yn dod mewn am y taliad cyntaf o Chyllid Myfyrwyr, a all of a sudden, couple of nightclubs, budget wedi mynd mas o ffenest. So, oeddech chi wedi cael trafferth gyda unrhyw beth specific yn hermau cyllidebu, wneud budget lan, pethau fel hynny, Morgan? Wel, yn y blwyddyn cyntaf o Brifysgol, fel Doris yn gynharach, doedd gen i ddim wedi fel plan ar faint o'n i'n gwario pob wythnos. Felly, wedyn, fy solution oedd gwario arian trwy wythnos, wedyn annibynnol wythnos, edrych yn yr account, a wedyn cael sioc. Dim edrych pob dydd. Felly, sa'n reid yna y peth gorau i wneud, ond nawr dwi wedi dysgu, dwi'n neud llawer o apps i rheoli faint i'n gwario. A mae hynny wedi newid sut dwi'n byw siwc omant. A mae wedi wneud yn siŵr bod gen i digon i wario ar fy hun. A hefyd ar fel buses i'r Brifysgol neu ar bwyd. So, yeah. Unrhyw apps specific, fi'n siŵr bod pobl yn gwrando eisiau gwybod am yr apps yma. So, so dwi'n defnyddio Monzo pob amser, achos ti'n gallu rheoli faint ti'n gwario, ti'n gallu cael fel pots, felly fel pot am student finance neu pot am bwyd. Felly mae hynny'n wedi helpu ti peidio gwario'r holl arian ar rhywbeth specific. So. Peth gorau Monzo i fi yw'r round-ups. Ti'n prynu rhywbeth am £1.45, mae 55 pence yn mynd mewn i savings. Mae hwnna jyst yn arian ti ddim yn hyd yn oed yn meddwl amdano, a wahaniaeth rhwng £1.50 a 2 bint. Cara, beth amdano ti yn hermau budget o a wneud y plans a pethau yma? Ydyn nhw'n beth yn fwy anodd na ti'n disgwyl? O'n i wedi sylwi'n yr oso cynta pa mor hawdd i wario arian fel achos fel oso cynta yn dyfa pawb yn ceis y drydiau nabod i gilydd. Fion, beth amdano ti? Chi'n cael unrhyw drafferth gyda budget o ar y dechrau? Neu ti wedi gwella nawr? Neu ti dal yn stryglo at y bach? Ar y dechrau, dwi'n teimlo fatha nes i ddim cymryd mantais o'r profiad freshers a bob dim, achos o'n i'n gwneud swydd, o'n i'n mynd lawr i Caerdydd lot, felly oedd gyd o fy mhres, student loan fi'n mynd tuag at y tren, a not cheap,
£90 fatha bob go, ac hwnna oedd fy prif beth yn ychydig o'r wythnosau gynta. Ac efo rhan cymdeithasu, nath hwnna ddim really cicio fewn tan tua y semester ola yn blwyddyn gynta i. Felly dyna pryd nath gyd o'r pres just llifo allan o count. So oedd o'n just yn dipio fewn ag allan i savings fi. Ie, mae hynny fel roulette wheel, mae'n really dangerous. Symud mewn i'r savings a wedyn wythnos nesaf, syth nôl mas. Mae hynny digwydd i lot o bobl fi'n credu, ond llun os yna cyngor ar gael am siwd i budget o, siwd i wneud rhyw fath o structure yn hermau faint dylse pobl bod yn gwario ar food shop. A dwi'n eista ma'n gwrando ar hyn i gyd yn meddwl, dwi wedi clywed hyn gymaint o weithiau. O'n i cymryd rhan yn siarad efo panel o diwedd y blwyddyn cyntaf no. A nath o'n i ofyn yr union cwestiwn yma, a dyma un boi yn dweud, o ia, nes i wario pres i gyd o fewn y pythefnos gyntaf. Nes i wedyn gorau ffonio mam a dad, esbonio ddyn nhw be ni di wneud. Ac ar ôl lot o gweiddi, nath nhw wedyn cymryd bob ceiniog oedd o'n gael gan Chyllid Myfyrwyr, oedd yn mynd syth at mam a dad, ac oedd nhw rhoi hyn a hyn yn ei account o bob wsos. A dweud, oedd y rest o'r blwyddyn gynta ddim rhywun peth. Ac o'n i dweud, wel ia, dwi'n mynd syni. Felly, da ni yn trio, mae genna ni wastad staff yn y Brifysgol. Os da chi'n mynd i fod yn un o'r bobl fatha'r unigolyn yna, ewch chi weld y bobl ma'n munud da chi'n cyrraedd. Chos maen nhw wedi gweld hyn i gyd fel dwi'n dweud, felly mae genna nhw lot o ffyrdd gwahanol helpu cyllido. Ac yn amlwg, be da ni'n trio pwysio, ydy peidio mynd i fewn i overdraft, peidio cael fatha stocad, cardyn credyd yn meddwl, os genna fi'n bres ar y funud. Os da chi yn mynd i sefyllfa anodd ofnadwy, mae yna bres a gael gan y Brifysgol, ond ewch i siarad efo'r staff yma gynta. Ond yn sicr, mae yna bobl yn y Brifysgol, mae yna bethau ar y wefan. Da ni'n gwneud tha fideos hefyd ar ran a pethau YouTube ni, efo myfyrwyr yn rhoi tips ar ei bethau fanna. Ond pethau dwi wedi gweld dros y flynyddoedd, llwyth o bethau. Un fflat yn gwerthu cinio dy syl i fflatiau eraill, rwy'n gwneud bres o hwnna. Rwy'n efo car yn rhoi nodyn ar gwylod o fflat yn dweud, os da chi eisiau lift, dwi'n mynd i siopa bwyd, rhowch eich enw lawr fan hyn a na i jardio chi am y petrol. Felly, mae yna lot o ryw syniadau o just siarad efo students hefyd, ond mae'r wythnosau gyntaf na wastad, da chi'n di wario mwy, mae hyd yn digwydd, a mae chydig bach o sioc i'r system, a dwi'n weithiau da chi'n just angen stop, reset, meddwl reit, dwi wedi gael amdana da wan, angen meddwl chydig bach mwy amdano cyllid, ond yn mynd i siarad efo bobl di'r peth pwysicad dwi'n meddwl fo hynna. Felly, pan ni'n siarad am budget o cyllidebu, pethau fel hyn, os gyda chi lot o brofiad o gweithio, nes i gweithio trwy gydol amser fi yn yr undergrad a hefyd nawr yn y cwrs meistr, ond ni'n nabod pobl o ddim wedi weithio a rhywsut wedi wneud i weithio. So, beth oedd profiadau chi, Ffion, yn ei dechrau gyda ti? Nes ti weithio trwy Brifysgol, neu ydych chi'n weithio nawr? Ydw. So, o'n i'n gweithio ers y cwrs sylfaen trwy at cychwyn flwyddyn gyntaf. So, o'n i'n hospitality, a wedyn o'n i hefyd efo swydd arall ar ochr yn storiel ac dal i wneud wwan, a wedyn hefyd gyda gyd o y freelance. So, dwi'n yn gwybod sut fysa fi wedi gallu wneud efo cyllid ar y pryd heb y swyddi yna. So, fel ys ti dweud, rhywun sy'n deitha fi, gynnu fi'n swydd, dwi'n fatha, oh my gosh, sut ti'n gallu wneud e? Hollol. Cara, beth amdano ti? Nes ti weithio drwy gydol Brifysgol neu na? Ie, felly dwi dal yn y Brifysgol hyn o bryd, a dwi dal yn gweithio. Felly fi wedi bod yn gweithio ers haf y flwyddyn cynta. Yn amlwg achos Covid, ni ffili fel ffindo swydd ddim yn man o'r gap rhwng chweched a'r blwyddyn cynta. Felly ni wedi goffo ffindo fel pethau bach i neud nôl adre. Ond dwi wedi gweithio trwy gydol yn adeg i yn y Brifysgol. A i fi, mae fe'n rhywbeth sy'n jyst yn tywelu meddwl i heb gorfod poeni'n ormodol am yr arian. Dwi wrth yn gwybod ar yn ei gael na os mae rhaid ei wario efo neu os mae rhywbeth yn mynd yn bod, enghraifft, mae dy fi car, os mae rhywbeth yn mynd yn bod, y car dwi'n gwybod bod dy fi pot bach o arian yn hunan, a ddim gorfod poeni'n ormodol amdano fe. Bwysig. Felly hefyd, mae'n rhoi bach o fel independence, really, unwaith yn mynd i'r Brifysgol yn diwe. Ddim yn gorfod dibynnu ar mam a dad trwy gymryd, a o'n i ddim eisiau rhoi straen ariannol arno nhw chwaith wrth mynd i'r Brifysgol, wrth i nhw boeni amdano sut o'n i mynd i fforddio bwyd ac yn y blaen.
Felly, dwi wedi gweithio drwy gydol yn adeg yn y brifysgol, ond mae'n rhywbeth dwi'n bersonol yn mwynhau. Dwi'n meddwl yn bwysig i chi wneud rhywbeth chi'n mwynhau hefyd wrth ochr eich astudiaethau. So beth ti'n neud i weithio nes ti mwynhau? Achos mae rhaid i fi weid nes i ddim mwynhau weithio pan yn i yn brifysgol. Yn brifysgol Abertawe, mae lot o gyfleoedd i wneud da Cymraeg, achos yn amlwg dwi'n astudio Cymraeg yn y brifysgol. Yeah. Felly dwi'n just wneud bach o bopeth i fod yn onest. So dwi'n lusgen ar myfyrwyr. Dwi ar hyn o bryd yn gwneud internet gyda Academi Hywel TV. O, nice. Dwi ar fi'n dechrau internet cyfieithu, felly mae'n just yn mater o... Sa'n gwybod, o fewn y brifysgol, mae lot o internetau, lot o gyfleoedd ar gael, a wedyn rhwng haf y blwyddyn cynta a'r ail blwyddyn, fe fi yn gweithio i'r egin ôl adre, a y cymdeithas fel hwb cymunedol yr atom, felly oedd hwnna hefyd i wneud gyda'r Gymraeg. Felly fi'n trio gael pethau sydd hefyd yn mynd i edrych yn dda ar y CV ar gyfer swyddi yn y dodol. Wel, mae cyfieithu mynd i helpu dy hynny. Mae cash yn cyfieithu nawr. Morgan, beth amdano ti? Ti'n weithio pan ti yn Abertawe trwy yr undergrad neu nawr? Yn anffodus, ni nes i weithio yn y undergrad. Oherwydd, blwyddyn gyntaf, nes i fel teimlo bod y cwrs yn really galed. Felly, doedd gen i really fel y mentality i weithio. Roedd blwyddyn gyda'r bach yn fel adeg lazy i fi. Mae'r athrawon wastad yn dweud, first year doesn't count. Nes i cymryd bach yn pretty serious. A fyna. Ond wedyn ar ôl flwyddyn at oedd y blwyddyn with Covid, adeg really fel diflas i fyfyrwyr yn ddymanu. A dwi ddim llawer o swyddi, llawer o leoedd wedi cael. A wedyn, nawr, wrth wneud fy gradd masters, dwi'n gweithio gyda'r brifysgol mewn cwmni o'r enw Reaching Wider / Step Up to Swansea. A ni'n gweithio gyda'r ysgolion sy'n falle stryglo yn ariannol. A ni'n neud fel campus visit days, neu ni'n mynd drwy'r ysgolion a neud falle well-being sessions. A mae hynny wedi helpu fi siwt gymaint gyda'r cwrs fi ar hyn o bryd. A dwi'n dweud, os ydy unrhyw yn eisiau mynd i Abertawe, eisiau swydd rhan amser rydda sy'n really cyfforddus o ran amser, dwi'n really fel cynnwythio nhw i wneud y swydd yma, oherwydd mae'n really fel hwyl, a ti'n gallu dewis pryd ti eisiau gweithio. A mae hynny'n really bwysig yn fy marn i fyfyrwyr i cael fel i reoli gweithio a hefyd gwaith. Wrth gwrs, fi'n meddwl dyna pam mae lot o bobl sy'n mynd i prifysgol yn trio i weithio i'r prifysgol, os mae hwnna'n student bars neu beth bynnag. Felly maen nhw'n gallu ffitio o gwmpas i gyd o astudiaethau nhw. Llunos, fel y prifysgolion, fi'n gwybod weithiau, nad ydyn nhw'n licio bod myfyrwyr yn gweithio lot o oriau. Dyna oedd y profiad fi, pan o'n i yn blwyddyn cyntaf ail flwyddyn o'n i siarad gyda personal tutor fi yn siarad am, fi'n gweithio 35 awr. Does ddim gyda fi amser i wneud hyn a hyn. A mae'r prifysgol wedyn yn mynd yn grac bod ni'n gweithio ormod. Os mae rhaid i myfyrwyr ar y fwyafrif i weithio, sydd mae prifysgolion yn gallu gweithio gyda'r myfyrwyr fyna? O, dwi'n meddwl beth da ni'n neud, da ni'n awgrymu hyn a hyn o oriau. Fatha, yn Bangor, da ni'n dweud, i fod yn onast, dyla bod chi ddim yn neud mwy na 16 awr yr wythnos. Da ni jyst yn teimlo, os mae'n fwy na hynna, mae o'n crypan i fewn i fwy o swydd sy'n agosach at oriau'r llawn amser, wedyn ar ben ffitio'r cwrs i fel mae'n mynd i fod yn anodd. Da ni yn helpu students ffeindio gwaith, mae'n rhywbeth da ni sicr, da ni'n dall bod pobl yn gorau neu. Ta'n gwrando na chi wan, mae'n rhaid bod mor os dim gwsyd sy'n cynnig o heb cael rhyw fath o bres yn dod fewn. Felly, da ni fod rhywbeth a Bangor Connect, sef portal geith nhw'n logio fewn ni, a ffeindio gwaith sydd i siwtio nhw. A dyna beth da ni'n pwysio lot, ydy ffeindiwch rhywbeth sy'n siwtio chi, a sy'n gweithio dda chi o ran yr oriau. Ac o'n eisiau cael ei dweud, mae brifysgolion yn gret, ond na lai na chi'n barod yn gweithio brifysgolion, felly stolmaeth yndych ydy bach ar hwnna da. Ond dwi'n gwybod bod na fatha chydig bach o bad rep am 0 hours contracts, ond dwi'n meddwl bod yn gweithio'n dda i myfyrwyr. Ac o ran gwaith sgen brifysgolion i myfyrwyr, da ni'n ofnadwy o hyblyg. Fatha efo'r myfyrwyr, da ni'n defnyddio eitha diwrnodau agorad i gwahanol ymweliadau, gwahanol digwyddiadau sgynna ni. Da ni jyst yn deud reit os da chi ar gael, gadewch yn ei wybod os mae'n adag drwg sy'n rhaid i chi weithio, achos da ni'n misio fo amharu ar ei gwaith nhw, ond yr un i'n adag, da ni eisiau rhaid y cyfleoedd ma dda ni iddyn nhw. A wedyn fatha car a fyd gyda ni'r gwahanol internships ar ei bethau mae pobl yn gallu roed enw amlaen ato fo, a mae hwnna adag tu allan i'r adag academaidd. Fatha fel ni'n deud gyna, di'r flwyddyn academaidd ddim yn flwyddyn cyfan, felly mae yna ddigon amser i myfyrwyr gallu ffitio o gwmpas. Ond yn sicr mae yna lot fwy o opsiynau a
Mae brifysgolion yn pobl eitha hyblu gweithio iddyn nhw, ond da ni hefyd yn eitha da ffeindio pethau allwch chi wneud. Ond hefyd, os da chi'n gallu gwneud nhw i wneud efo'r pwnc fatha mae Cara wneud, yn rhywbeth sy'n dda ar eich CV, mae lot o bethau da ni'n gallu trefnu fel a hefyd. Felly, two birds with one stone, really, fo hynna. Gawch chi ennill chydig bach arian, ond ar un adag, mae'n helpu'ch astudiaethau chi, a mae'n dda eich CV chi yn y dyfodol, felly mae'n beth bynnag sy'n siwtio myfyrwyr, sy'n ni'n dweud efo bethau fel la. Ie, fi'n meddwl mae'n bwysig iawn i gweithio yn y brifysgol. Fi'n meddwl pan chi'n mynd am swydd, fi'n meddwl, maen nhw'n licio gweld bod chi wedi bod yn gwneud rhywbeth ar yr ochr. Fi'n gwybod mae hynny wedi bod y ffaith gyda fi. So, fi'n gwybod yn y papurau ar y teli, popeth, mae pawb yn trafod am costau byw a'r twf a popeth sy'n newid yn hermau inflation, popeth fel hynny. Ydy hynny'n rhywbeth sydd wedi cael effaith ar profiadau chi yn y prifysgol? Nawn ni dechrau gyda Cara, pam lai? Ie, mae wedi effeithio ar nifer fawr o bethau fel le dwi'n siopa bwy, neu faint i'n wario, faint i'n cymdeithasu ac yn y blaen. Ond ni'n rili lwcus fan hyn yn Abertawe, achos fi'n credu bob bore dydd Iau awr yn wneud fel brecwas am ddim i ni ar campws. Felly oedd hwnna'n rili handi o ran costau byw a neud siŵr bod pawb yn gallu fforddio bwyd ac yn y blaen. Ond hefyd, o ran gwario a cyllidebu, o'n i wedi ffindo bod ffordd o gymdeithasu heb wario arian ar enghraifft, fel mae'r môr agos, mae'n yma i ddefnyddio fe. Felly, just cymdeithasu mewn ffyrdd wahanol, fel does dim rhaid gwario arian ar diwedd y dydd. Does dim rhaid gwario arian, mae'n great quote. Ffion, beth amdano ti? Ti wedi cael unrhyw wahaniaeth i profiadau ti ers tyfu prysau? Do, felly, dwi wedi ffeindio fod Brifysgol Bangor wedi helpu lot. Achos hyd yn oed dwi yn y gog yn barod, o'n i'n byw yn halls am y blwyddyn gyntaf, ac oedd bar Uno, sef lle i ni cymdeithasu a bita falle ar y campws, ac oedden nhw'n cynnig cinio dy syl am ddim. So, oeddech chi'n gorfod fatha bwcio lle chi a falle, ond oedd yr opsiwn dal yna. Ac hefyd, maen nhw'n newid gychwyn o'n bar Uno, ond oedd o'n yr teras hefyd, fatha adeilad y prifysgol, yr prydau fwyd am 2 bunt, rhwng fatha hanner dydd a 2. Felly ar ôl mynd i darlithoedd neu rhywbeth, neu oedd y si jyst yn gael fynd fel fyfyriwr neu rhywun o'r cyhoedd i gael prydau fwyd am 2 bunt, ac dwi'n teimlo oedd hwnna'n helpu lot. Os oedd gynnu ti ddim llawer o cash yn y banc yn mynd i Morrisons neu beth am meal deal, oedd o'n lot ratach gael pryder poeth. Fi'n mynd i protesto Cardiff Met. Mae'n edrych fel bod pawb yn neud rhywbeth. Dwi yna hefyd, mae staff yn cael mynd, felly yn ystod na coginio fi'n hun, dwi yna, mae'n gret. Morgan, beth oedd ti? Ti gweld unrhyw wahaniaeth, profiadau byw yn prifysgol gyda'r tyfu yn prysau? Wel, yn ystod undergrad, ro'n i'n byw mewn halls yn fy mlwyddyn cyntaf. Wedyn, blwyddyn 2, blwyddyn 3, ro'n i'n byw mewn adeiladau myfyrwyr, felly ro'n i'n talu ar gyfer electric a gas. Ro'n i ddim yn angen gwario arian ar rent, felly wedd ddim byd rhy gomer o sialens. Ond nawr dwi'n byw mewn flat nawr, ble dwi angen talu gas a electric, a mae'n sioc enfawr i fi, achos mae mor uchel. A dwi'n fel bod bach o cheapskate ar hyn o bryd, dwi'n angen fel nodi lawr o faint amser dwi'n rhoi gas ymlaen, neu faint o amser dwi'n gwario ar fel y PlayStation fi. So, fi angen just fel bod yn ofalus, ond mae'n really uchel, ond dwi'n fyw ar hyn o bryd, so dwi'n iawn. Mae'n just yn bach o sioc. Just gweld pa mor hir ti'n gallu mynd heb roi'r heating mlaen yn y winter. Dyna'r real challenge. Pa mor hir ti'n gallu mynd gyda 2 hoodie mlaen, scarf. Os chi'n gallu gwneud ei doleg, ti wedi gwneud yn dda. Llynos, ydy hyn yn rhywbeth chi wedi gweld yn y prifysgolion ble mae myfyrwyr nawr yn dechrau stryglo fwy? Fi'n gwybod mae rent wedi mynd lan i rhywbeth erchill mae'n teimlo fel. Mae pawb yn cwyno am bopeth. Ydy hyn mae'r prifysgolion yn, ydy nhw'n aware o'r problemau yma? Yn sicr. Mae rhywbeth da ni'n trio helpu gymaint o da ni'n gallu. Felly, dwi'n mynd i roi plug chydig bach i Brifysgolion Cymru fan hyn, jyst bob un o'n ni. Da ni'n ofnadwy o lwcus, mae costa byw ni'n teddio bod lot is yng Nghymru, a mae yna fwy o bethau ar gael o ran rentu a falle. Felly mae'r myfyrwyr yng Nghymru mewn sefyllfa eitha da, ond mae dal yn anodd, a da ni'n gweld hynny. Ond o ran bod yn brifysgol, da ni'n trio helpu allan, felly chydig o flynyddoedd yn ôl, os rhywun ddim yn dod i brifysgol heb bathroom nhw hunan. Rwan mae hynny di newid, cos os maen nhw'n meddwl bod o'r hatach rhannu stafell molchi,
wnaeth nhw sbio ar yr opsiwn yna. Felly, da ni di ail agor stafellodd yn neuadda sydd efo stafellodd molchi di gyrrannu wan, achos bod nhw'n rhatach, achos bod pobl isio hwnna ac isio fydda lleihau costa nhw. Dwi'n meddwl mae yn cael effaith, ges i rywun yn ffonio fi fyny adag canlyniadau llynaf, ni oedd i ail dewis nhw i insurance nhw, ac oedden nhw'n eisiau mynd i'w dewis cyntaf, cos na ddim lle yn y neuadda, ac oedden nhw di edrych ar ochr rent i bethau, ac oedden nhw'n methu fforddio rentio lle oedden nhw eisiau mynd i Brifysgol. Waw. Felly dwi yn deud wrth bobl un o'r pethau mwyaf da chi eisiau sbio na fel cyn i chi fynd, ydy beth i costa llety y Brifysgol, ydych chi'n cael aros yn am yr holl amser, ac os da chi'n symud allan, beth yw'r sefyllfa ag yna. Yn amlwg, da ni'n gweithio efo yr ardaloedd, da ni efo staff yn y Brifysgol sydd yna i helpu bobl ffeindio rhywle i fyw. O ran yr ochr cymdeithasu bethau, fatha'r Cara'n dweud, eto, da ni'n lwcus, plug i'r ysgolion Cymru, mae yna lot o bethau da ni'n gallu gwneud sydd ddim yn costio ddim byd, a mae brifysgolion yn gwneud pethau ychwanegol hefyd, bethau da ni ddim efo pris aelodaeth i unrhyw un o'r clybiau neu cymdeithasau neu tîm o chwaraeon sgynna ni. Oh, wow. Achos da ni eisiau pawb gallu ymuno fo rhywbeth sgynna nhw diddordeb ynddo fo, heb bo bres yn rhywbeth sy'n stopio nhw gorhwystro yn rhag gwneud. Pan mae bobl yn byw yn y neuadda, geith nhw ddim dde'r gym fatha'r rhan o be maen nhw'n talu yn y neuadda, ddim fysa'n yn gwneud gwahaniaeth i fi. Sicr i'r rei bobl, maen nhw'n hau, a fatha'r Fion yn dweud cinio am ddim disil. Felly mae yna lot o gwahanol bethau da ni yn gallu wneud pe brifysgolion. Da ni'n trio wneud, achos be da ni'n isio ydy, mae pawb yn mynd i brifysgol am y profiad. Di pobl ddim just yn mynd am y cwrs. Felly fel dwi'n dweud, da ni'n trio gwneud beth da ni'n gallu. Ond dwi'n meddwl y prif beth ydy, lle bynnag mae rhywun yn meddwl mynd, y rent ydy'r pris mawr. Felly sbio fewn i hwbo hwnna i ddall beth yw'r sefyllfa, dwi'n meddwl yn bwysig iawn. Chi'n meddwl bys unrhyw un ohonoch chi wedi wneud unrhyw beth yn wahanol os oedd prysau fel maen nhw nawr pan ych chi'n ymgeisio ar y dechrau yn hermau rhai pobl yn byw gytre a wedyn yn trefeili i'r prifysgol. Bys unrhyw un ohonoch chi wedi considero wneud rhywbeth fel hynny yn lle be wnaethoch chi os oedd y prysau fel maen nhw nawr? Ie, felly blwyddyn nesaf fi'n meddwl byw adre a teithio. Right. Dwi'n reiddio Sir Gyfyrddin, felly mae'n hala tua awr i fi gyrraedd i fyny neu Abertawe, ond o ran arbed arian, mae byd o dyled erbyn diwedd yn graddu, fi'n credu mae dyna'r opsiwn gorau yn dyfe. Ond o ran cymdeithasu, sa'n siŵr sut mae hynny wedyn yn mynd i weithio, ond gewn ni weld. Wel, i gloi felly, na i agor e lan eto i bawb. Oedd yna sioc falle, beth oedd y sioc mwyaf gawsych chi yn hermau ariannol a cyllidebu a pethau fel hynny? Beth oedd y sioc mwyaf i chi gyd? Yn dechrau gyda Fion. Dwi'n meddwl yr sioc mwyaf ges i oedd, achos oedd mynd i brifysgol yn rhywbeth hollol newydd ac trio gael routine. Dwi'n meddwl oedd pres yn dod i fewn i hynna achos gorau gael coffi cyn darlith i wneud swa. Dwi'n siŵr bod dwi'n enjoyo diwrnod neu rhywbeth. Dwi'n meddwl, jyst oedd dwi'n teimlo fatha ti'n sylwi faint mae hwnna'n adio fyny tan diwedd y mis pan ti'n sbio ar, pan mae pobl, fel mae mam neu nain deitha ti reit ti sbio ar the finances a sort it out, you know. Cara, beth amdano ti? Oedd unrhyw bwynt ble oedd sioc mawr wedi dod, neu oedd fel, waw, mae coffi yn 4.50, neu beth bynnag? Just bach o bopeth, really. Just yn amlwg symud i ffwrdd adre, just gweld faint o cost bopeth, cost rent ac yn y blaen. O'n i'n meddwl, sa'n siŵr fel i rheoli'r arian hyn. So oedd yna sioc enfawr, wedyn nes i tynnu nôl ychydig o ran gwario ac yn y blaen. A wedyn, o'n i rili wedi cael ei syniad a faint o gyfleoedd sydd ar gael ei weithio o fewn y brifysgol. Dwi'n joio wneud a cymdeithasu da pobl sydd o fewn y brifysgol hefyd. Morgan, beth amdano ti? Unrhyw beth specific sy'n cofio o, the oh my god moment o fi di gwario X amount? Ti'n credu, y sioc mwyaf i fi oedd simple, annibynnol. Ti'n cofio, diwrnod cyntaf fes i brifysgol, oedd i fel, beth dwi'n gwneud, popeth yn just hollol brand new i fi, a roedd ni fel just yn person dibrofiad gyda arian. Ond nawr bod gen i brofiad, a dwi'n gwybod bod cefnogaeth gan brifysgol a mae apiau i helpu chi fel, ti'n gwybod, mae uni days, hamri dda, os ti eisiau fel, prynu rhywbeth. Yn ffodus fel, Rhaid y cymryd fel fi llawer amser i gael y brofiad hwnna i arbed arian, ond nawr bod gen i y brofiad, dwi'n teimlo llawer mwy cyfforddus. Gwych, fi'n meddwl y gair mwyaf bwysig fyna oedd annibyniaeth.
Fi'n meddwl dyna un o'r pethau mwyaf yn y prifysgol. Gwych. Llynos, cwestiwn olaf iddo fi ato chi. Be fydde ti'n dweud i rywun sy'n meddwl mae arian yw'r reswm mwyaf am beidio mynd i'r brifysgol? Os just un ddarn o gyngor, be fysych chi'n dweud? Fyswn i'n dweud, hwn di'ch cyfle chi i astudio rhywbeth, da chi yn teimlo'n angerddol teg ato fo, gennych chi diddordeb yna fo, da chi'n mynd i gael eich dysgu gan pobl sy'n teimlo union yr un peth, a da chi ddim just yn mynd i wneud y cwrs, da chi'n mynd am yr holl beth arall mae da ni wedi bod yn trafod yn ystod hwn, y cymdeithasu, yr annibyniaeth, y dysgu sydd mae cyllido. Mae just yn rhywbeth hollol unigryw dwi'n meddwl sydd ar gael yn lle arall. Felly dwi'n meddwl y ffordd gorau edrych yn fo ydy mewn fel buddsoddiad, fatha investment yn eich dyfodol chi. Ac oes, mae yna ochrau cyllid i drafod, mae yna rei pethau mynd i fod yn anodd, ond os da chi'n gwneud yr ymchwil, meddwl amdano fo, gweithio fo gyd allan, dylai bod o ddim o'r rheswm i beidio mynd, achos mae'n buddsoddiad yn eich dyfodol o beth da chi eisiau gwneud. Gwych, diolch yn fawr. Diolch i bawb am rando. Dyna'r podlediad. Gobeithio bod clywed am profiadau Cara, Fion, Morgan, fi ac o brofiad Llynos yn y prifysgol wedi bod yn fuddiol iddo chi. Mae'r podlediad yma yn rhan o barod ar gyfer prifysgol, casgliad o adnoddau rhad ac am ddim gan brifysgolion yng Nghymru wedi ei llunio gyda'r bwriad o'ch helpu chi dechrau ar eich taith i addysg uwch. Dewch o hyd i fwy o wybodaeth drwy fynd at openlearn.com/barod ar gyfer prifysgol. Bydd y link yn y nodiadau sy'n mynd gyda'r gyfres. Yn y bennod nesaf, rydym ni'n clywed wrth fyfyrwyr am fywyd academaidd ym mhrifysgol a'r naid o astudio yn ysgol i addysg uwch. Diolch yn fawr i pawb. Diolch i Llynos, Cara, Fion a Morgan am bod gyda fi am y podlediad yma. Diolch a chwyw fawr. Mae Sgwrsio am Brifysgol yn gynhyrchiad Bengo Media ar gyfer barod ar gyfer prifysgol.